Haimena ze ting hegi mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai ndikeu ze mengeu tingkum kum changna ze ngkai medai rimai ting hegi gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai hegi gu Zeme mâ ngka ndulia gai makpe suage haimena headlines chi rai ra de lei. Arunachal Pradesh gu capital Itanagar ge supply gu hedui wang ta di ze chunage lung hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Arunachal Pradesh gu DM Bordosa gu legislator ne visit tew gai de lei ze sa lei. North East Tripura State ge Indiaram kedeime menai Bangladesh kedei gu international border ge misongga ze mi ningka hereube ramme lamui lei ze kacheu de lei. Anui haimena chira kanangbe Aadhaar card gu control tewbe lam UIDAIme lam gene du sam petau dibe chitau gai ze lamui lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne Delhi ge labour hetatew ze kelaksiame ramme je hedau tau gai de lei ze kacheu lei. Uttar Pradesh State gu Chief Minister ne pebam sangne ge CCTV kai lu dezaine program bam ra lei ze sa lei. Indiaram kedei gu baudipei hezi kena ne hela tebeitew dau dui lei ze kacheu de lei namai keu ge. Samdum petau dibe ramme ndulia gai lube changge chunane marasam pau ndua ra de lei. Arunachal Pradesh State gu capital Itanagar ge supply gu hedui misongga ze wang ta di zai ngau ta di ze lamui de lei ze sa lei. Zai chibe hedui ngau makbe zane tat tibe hekeu mai ge hedui gu pipeline sia dibe ziegene 400 mm riagumbe hedui ze perongki gabe zai petau gabe ge tat kam gai di de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du IDme gu hedui pipeline gene 200 mm zane chunage pei gai zai nzi gai de lei ze cheu kane leuse du ziemmename teitatew ra zai teilungbe ria ze hedui ze ngau mak de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene penui ze aibe free gu zai supply gu hedui ze ngau makbibe ziegene penui ze hechaiki gene hedui lui lu ze teilung ra hangge nang ze lamui lei ze sa lei. Arunachal Pradesh State gu capital Itanagar ge ze. Arunachal Pradesh DM Bordumsa gu legislator Bidhayak Ningkanin kacheube peu ne Changlang District ge Udaipur benai a Shantipur ge visit che tew gai de lei ze sa lei. Chunage tingsia zai tingrui ndua ze bambe gene chibe pebam kena ge ze zai pe gu area ge ze misongga ze hedui naibe gene mina kekieme ki hedui ne tew nsia tuan di zai chirun mak ze ziemmename ramme chunage relief camp ge mina kekieme lamui lei ze kacheu de lei. Zai pa ne chige visit tew wang gaibe luage relief camp ge du visit tew gai lu ze penui ki sia dibe zai penui petau kanang nangbe ria governmentme lam gene du nga ra hangge hesam ze peichang gai de lei ze sa lei. North East Tripura State, Indiaram kedeime menai Bangladesh kedei gu border, international border ge ze chuna misongga ze ningka hereube ramme lamui de lei ze sa lei. Pelam zane Bangladesh kedeime ziemmena chî makbe kaki gene Indiaram kedei ge chunage gut gut lei ze kacheu de lei. Zai aibe lam ge Tripura State gu Chief Minister tew ze bamme peu Manik Saha ne BSF ge pesuitewme zai Tripura Police ge pesuitewme taige ngau meeting tew de lei ze sa lei. Zai chibe kakge Tripura State gu Chief Minister Manik Saha kacheube peu ne sa ze penui gut leuse du misongga ze taskari tewbe zai drugs ramme zuazuabe ziegene aibe ge ze anui ningchuk che ning gai ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Tripura State gu Chief Minister ne sa ze Indiaram kedei ge lu kereu ze tese Lok Sabha election bambe ting ge Tripura State ge BSF sipaime ramme bam ramme du ze Manipur Stateme langtuan dibe ziegene zai chige Tripura State ge chunage Indiaram kedeime menai Bangladesh kedei gu international border ge BSF sipaime chambe ziegene du aigumbe ramme ngka ze seudau ze bam ra hangge ngau de lei ze sa lei. Zai aibe lam ge ning mi ze ning zai chirumak che tinggeu mi ze tinggeu ra hangge BSF ge pesuitewme benai a Tripura State gu policeme taige ngau meeting tew de lei ze sa lei. Anui haimena chira kanangbe Aadhaar card lam ge UIDAI, UIDAI gu full form zene Unique Identification Authority of Indiame lam gene misongga ze Aadhaar card lam ge hingdi ze tew helei gaibe lamui lei ze sa lei. Aadhaar card du ze tingkum kum kereu teset chang di kau zai chipau peirei kau ne apply tew dizai nane keu seruk chang dezaine Aadhaar card gu card ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe keu seruk chang dezaine card ngaube ze tingtiane keu kat lungki gene ngau ngaube ze chunane nang Aadhaar card apply tew gai ze zaine three verification pebâm kechum gene nang gu card ze zai nang apply tew gaibe ze verification tew lube chang dezaine nang chu ze chibe card ze ngau gu lei ze sa lei. Zai aibe ze UIDAI, Unique Identification Authority of India me lam gene hingde step ze lukeu gaibe zane misongga ze chunage farzi Aadhaar card ramme ki kesang dibe ziegene chibe ramme ze tew ngga ra hanggene penui ne aibe step ze lukeu gai de lei ze kacheu de lei. Nang Aadhaar card du ze apply tew gai dezaine nang gu railangbe ge UIDAI gu center, Bengaluru ge data center me nang gu chi apply ze chang gu zai chigene penui ne state me lang gai dai gu capital ge zai capital gene chibe ze district langkeu dai gu zai district gene nang chu ze aibe pe gu data center chang lu zai state chang lu zai district chang lube chang dezaine nang gu three verification dau lube chang dezaine nang chu ze chibe Aadhaar card ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze anui haimena chi ra kanangbe tingkum kum kereu Aadhaar card chang di kau ane anui update tew ra hangge nang sing gu lei ze kacheu de lei. Update tew rabe ze ncheukeu zie kereu ze medai tat tibe keu ria runne penui ze peting nai mipui pehî ze di gai da kagene hechitkeu zie kereu ze medai September ria kechangbe pehî lamui lei kacheube ze du haimena ze chitau gai de lei. UIDAI ne rangchi chiak kai ze Aadhaar card ge du pezat kecham kechambe Aadhaar card ze bam de lei, PVC Aadhaar card. Chuna nangnui photo ge ngau ze bambe ze aize PVC Aadhaar card za zai, aize M Aadhaar card za zai, aize letter Aadhaar card zai, aize E Aadhaar card de lei. Aibe Aadhaar card leine ze anui teita tew dau kam dui lei ze kacheu de lei. Zai main anui teita tew ngkie langbe zai petâu di langbe zane PVC Aadhaar card za zai aibe Aadhaar card nang lu ra hangge nang kechak rangkâng online gene kang ringeu pei lu ze apply ze du tew dau dui lei ze kacheu de lei. Congress Party leader Rahul Gandhi ne Indiaram kedei gu capital Delhi ge kelaksia ze mata tewhime labourme ramme du ze hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zai hedau tau gai lu ze penui gu life teleu mi ra zai penui gu life change tew ra hangge anui ne responsibility ze lu ra ku lei ze social media ge du pa ne post ze tew gai de lei ze sa lei. Zai namai tingnai mipui ge Congress Party leader Rahul Gandhi opposition leaders kelang chi gai lube changge Uttar Pradesh state railangbe tebei ze tew gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane ndamai Hathras kacheube bam ge ndi keu zie kena mai ge kakeleube patbe bam ge pa ze du ngkia chang gai lu ze chige kahereume zai chige kakeleube patbe ge penui lung tew ze bamme kelak ki baume ramme ze du hedau tau gu lei ze kacheu de lei. Ndamai ge Uttar Pradesh state Hathras ge kakeleube pat lube chang dadege chunage Madhya Pradesh state gu governmentme ne du collector benai SP du ze hedau gai lu ze ziemmena kekiebe bam ge focus tew ze pie mi ze pie ze bam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Uttar Pradesh state gu Chief Minister Yogi Adityanath ne du chunane herasi lam ge program kecham kechambe ziemmena kekieme wang ze herua rabe program bam lei dezaine government metai gene permission ze lu ra hangge nang gu lei ze cheu zai chirumak ze penui chibe program bam ra suge CCTV ze pebam sangne ge kai ra hangge nang gu lei ze sa lei. Pelam zane Hathras ge mina hang hai kachang kai ze kename penui keringbe ga gai dibe lam ge ze CCTV ngame ne du mâ du penui ze ndaigum tak tew chige kakeleube pat mei kacheube ze chî mak de lei ze sa lei. Zai chuna chige kakeleube patbe lam gene pelane mina hang tesetme du ze nîm lu de lei ze sa lei. Zai chige mina hang teset ge ze mpuimi mina hang na lei ze du kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Modi ndi keu zie teset gene ndi keu zie kereu Russia kedeime benai Australia kedeime tebei ze tewtat gu lei ze sa lei. Zai Russia kedei gu chunage President tew ze bamme peu Putin du ze du hedau tau gu zai Indiaram kedeime benai Russia kedei kakge zai Australia kedei kakge misongga ze sam petâu dibe ramme ze du hekikeu gu lei ze sa lei. Namai ndi keu zie mengeu tingkum kum changna ze ngkai medai rimai ting hegî gu ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.